walaupun mereka nak mentakdimkan juga tak diizinkan. Yang Nabi sebut manusia tak punya apa-apa melainkan 3. Apabila rezeki yang kita makan, kalau jadi darah, jadi kesihatan, itu kita punya. Tapi kalau tak jadi darah, tak jadi kesihatan, dia tumpang lalu je. Kita makan, keluar, toilet punya. Itu maksudnya. Kedua, pakaian yang kita pakai, yang kita beli, ada yang mahal-mahal, branded, ada yang brengsek, tak kisahlah. Waktu kita pakai itu kita punya, tak? Berapa lama kita boleh pakai? Kadang-kadang kita terasa dah lusuh, kita buang, tong sampah punya. Kadang-kadang belum lusuh lagi, cuma dia tak up to date aja. Kita buang atau kasih orang, bukan kita punya. Pakaian yang kita beli ni, tak? Mahal sekalipun yang kita pakai, ketika kita pakai saja kita punya, lepas tu bukan kita punya. Tapi yang benar-benar kita punya, kata Nabi, 3. Yang pertama, tenaga yang Allah berikan kepada kamu, kamu tukarkan dalam bentuk ibadat, jadi pahala, itu kamu punya. Dan dia tidak hilang. Nanti dia akan tunggu kamu di Yaumul Mahsyar nanti. Kedua, ilmu yang kamu dapati, ya tak? Yang ilmu ini kamu manfaatkan beramal saleh. Amalan ini Allah gantikan dalam bentuk pahala. Pahala ini tidak hilang, itu engkau punya sampai di Yaumul Mahsyar nanti. Yang ketiga, apabila Allah berikan kita harta yang kita tukar ganti dalam bentuk amal saleh, maka dia akan diberikan pahala. Pahala ini tidak hilang, itu kita punya. Ini yang kita sebutkan minggu lalu. Jadi yang kita cerita panjang lebar juga, bahawa yang nanti menjawab soalan di akhirat, di Yaumul Mahsyar, bukan mulut, tapi pahala. Itu ayat surah Yasin yang sering orang baca, ayat 64. Al-yawma nahtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Ya tak? Pada hari itu kami kunci mati mulut kamu. Yang menjawab adalah tangan-tangan kamu, yang menjadi saksi adalah kaki kamu. Amal soleh yang menjawab. Sebab itu hari ini kita kena bijak. Kalau kita nak cakap, kita punya 3 benda: tenaga, ilmu dan harta. Kalau kita beramal soleh dengannya, dia akan ditukar ganti dalam bentuk pahala. Pahala ini kita punya dan dia kekal. Dialah yang akan menjawab soalan di Yaumul Mahsyar nanti. Lalu kita sebut, kalau mulut yang jawab, ramai lawyer-lawyer lah masuk surga. Memang champion untuk bercakap. Orang salah boleh jadi betul, orang salah boleh jadi betul, orang betul boleh jadi salah. Lawyer punya pasal. Kadang-kadang macam gitu. Lawyer punya pasal. Siapa kemarin? Mona Pandi apa nama? Nak kena hukum lama pasal lawyer punya pasal, ya tak? Jadi kalau kita cakap, kalau mulut yang menjawab soalan, sudah tentulah lawyer yang pertama masuk surga. Yang kedua, orang perempuan. Orang perempuan marah saya minggu lalu. Kita bawakan kisah tadi tentang bagaimana yang Nabi sebutkan, orang perempuan sebetulnya ahlul jannah, ahli surga. Paling mudah masuk surga, paling mudah. Kalau mereka boleh jaga mulut, saya kata Nabi. Kalau boleh jaga mulut, khalas, insya-Allah surga bagi mereka. Tapi realiti, kenyataan, inilah yang sulit bagi orang perempuan. Jadi saya sebutkan, mudah-mudahan kita dapat mempelajari satu benda yang paling penting. Hari ini yang kita punya adalah pahala. Kalau kita bijak dalam beramal, sama ada tenaga, ilmu ataupun harta, itu kita punya betul-betul. Disebutkan para jemaah, banyak kali saya dah sebutkan juga, dan pada minggu lalu saya tambah. Cuma kita kena pelajari hadis, atadruna manil muflis, kata Nabi. Tahukah kamu siapakah orang yang bankrupt? Sahabat-sahabat cakap, confirm orang yang bankrupt tu orang yang berniaga ke, atau tak ada duit lagi nak bayar apa-apa, itulah yang bankrupt. Kata Nabi, bukan. Orang yang bankrupt adalah orang yang berhadapan dengan Allah, bawa banyak pahala. Pahala haji, pahala umrah, pahala sedekah, macam-macam. Tapi saat yang sama dia ada mengumpat, memfitnah, menganiaya orang. Ketika itu orang datang satu persatu untuk menuntut kepada Allah SWT. Ya Allah, si fulan ada memfitnah aku, ambil pahalanya. Ya Allah, orang ini ada yang ini menganiaya aku, Allah ambil pahalanya. Ya Allah, orang ini ada hutang aku tak bayar, Allah ambil pahalanya. Macam itu. Akhirnya kata Nabi, sampai tak ada lagi pahala. Itulah orang yang bankrupt. Jadi pahala boleh jadi hilang di Yaumul Mahsyar nanti kalau di dunia ini, apabila kita masih lagi ada melakukannya ini maksiat yang berbentuk aniaya, memfitnah orang dan sebagainya. Mari kita jadi orang yang baik. Hablum minallah wa hablum minan nas. Baik kepada Allah Subhanahu wa taala, baik sesama manusia. Kerana dosa kita dengan manusia, Allah berlepas diri. Dosa kita dengan Allah, walau macam mana besar sekalipun, ya tak, innallaha ghafurur rahim. Barang siapa yang minta ampun taubat sebelum nazak, insya-Allah Allah ampunkan, insya-Allah sebelum nazak. Dan surah An-Nisa disebut, tidak ada taubat bagi orang yang apabila ketika itu sudah datang malaikat maut nak jemput dia. Ketika itu baru dia katakan, ya Allah, hari ini aku bertaubat, tak terima.
selagi belum lagi kita sampai kepada nazak, Allah SWT akan terima taubat kita, istighfar kita, walau macam mana besar dosa kita, tak? Kita buat benda ini ke tak? Buat ke tak? Tapi kalau misal kata dosa sesama manusia, Allah berlepas diri. Kita fitnah orang, dosa fitnah Allah akan ampunkan kalau kita minta ampun. Tapi orang yang kita fitnah tadi, selagi dia tidak maafkan, Allah tidak akan mengampunkan dosa. Ini yang kita pelajari. Jadi orang yang baik kepada Allah, baik sesama manusia. Maka itu di saat ini kita belajar agama. Mari, segala titah dan perintah Allah Subhanahu wa taala hendaklah kita laksanakan. Segala larangan cegahan Allah SWT kita jauhkan. Saat yang sama, horizontal kita sesama manusia, kita jagalah. Jangan sampai kita salah dengan manusia dan kita season macam tak ada apa-apa. Nabi pernah mengingatkan kepada Ali bin Abi Talib, kata Nabi, ya Ali, wahai Ali, sekiranya kamu melakukan satu zanban, satu dosa, fala tu'akhiru ila ghad. Kata Nabi, jangan kamu takhirkan sampai besok. Nabi ada satu sunnah yang setiap malam sebelum Nabi tidur, Nabi akan fikirkan hari ini apa dosa dia dengan Allah. Kalau ada, dia akan istighfar dan diajarkan kepada isteri-isterinya. Dan kalau ada dosa sama manusia, dia akan minta ampun, minta maaf kepada manusia. Hari ini kita hidup pada zaman yang canggih. Kalau kita ada salah dengan orang, kita tak mampu nak pergi pada SMS pun boleh, tak ada masalah, insya-Allah. Buat benda ni tak sebelum kita tidur. Selepas itu barulah yang ini kita bacalah 3 kun, ayat kursi, baca doa sebelum tidur, tak? Ini sunnah Nabi yang kita nak bikin, yang mana Nabi ajarkan benda yang simple. Jadi kesimpulannya, hadis yang kita pelajari pada umumnya, amalan-amalan soleh kita akan dilipat gandakan dengan 10 kali. Apabila Nabi anjurkan kepada Abdullah bin Amr bin Al-As supaya tinggalkanlah puasa berterusan tadi, puasa wisal, cukup 1 bulan lakukan 3 kali ataupun 3 hari saja, nescaya mendapat pahala seumpama 1 bulan. Kalau diteruskan sepanjang tahun ataupun setiap ini bulan 3 hari, maka seolah-olah orang tadi melakukan puasa sepanjang tahun. Ini saya sebutkan. Saya nak tambah sikit supaya kita belajar agama ni ada nasihat yang kita dapat. Tadi cerita tentang pahala. Buatlah pahala. Yang mana buat amal soleh ini, pahala itu akan kekal jadi milik kita. Dan kalau kita tidak aniaya orang, tak ada orang yang boleh hilangkan pahala tersebut. Terlebih-lebih lagi bukan kali 10. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 161, Allah ceritakan, masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah. Perumpamaan orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah. Ulama memperluaskan jalan Allah ni berbagai-bagai. Apa saja yang dikatakan albir, kebaikan. Kita masuk tabung masjid, masuk tabung madrasah, tolong fakir miskin, apa saja juga diartikan dengan yang ini infak. Perumpamaan orang yang menginfakkan harta mereka untuk jalan Allah, kamasali habbah, seumpama mereka ni menanam satu benih yang nanti tumbuh satu pohon, anbatat sab'a sanabil, yang mana akan tumbuh bukan satu pohon tapi akan keluar 7 cabang. Dan kata Allah, fi kulli sunbulatin mi'atu habbah, yang akan keluar daripada 7 cabang tadi 100 dahan. Yang kata Allah SWT, wallahu yudha'ifu liman yasha'. Bahkan kalau Allah nak menambah lebih daripada itu juga boleh. Wallahu wasi'un alim. Allah itu sungguh luas, yakni anugerahnya, dan maha mengetahui siapa-siapa yang melakukan kebajikan dan kebaikan. Menurut ayat ini, setiap kebajikan itu bukan kali 10 lagi, tapi kali 700. Confirm kalau yang bersangkut paut dengan ini infak. Bahasa kita yang paling mudah lah, $1 equivalent dengan $700. Bayangkan hari ini kalau kita masuk tabung masjid $10 dikalikan 700, jadi $7,000. Ini Islam, ya tak? Ini Allah nak buka pintu surga tu berbagai-bagai cara kalau kita nak bikin. Tapi sayang bin sayang, orang Islam baca Quran, orang Islam yakin dengan Quran, tapi mereka tak yakin dengan ayat ini. Masih kita nampak lagi ramai orang-orang Islam yang masih lagi kikir, masih lagi lokek dengan harta mereka. Khususnya kita orang Singapura yang pada umumnya rumah kita besar, mewah, kita nak apa semua dapat. Majoriti pula orang-orang Islam hari ini ke Singapura, orang Melayu, ya tak? Ada kenderaan. Kadang-kadang pakai benda-benda yang branded. Tapi kadang-kadang begitu kalkulatif dalam bersedekah. Kita tak faham benda ni, tak?
Kadang-kadang kita cakap kita orang sunnah, kita pegang dengan Quran, kita yakin betul, kita pegang dengan sunnah Nabi. Tapi dalam bab ini kita menolak ayat ini, seolah-olah kita tak nak bikin kerja ni. Macam rasa macam tak boleh terima kalau ada orang Islam yang masih lagi lokek dalam masalah yang bersangkut paut dengan ibadah. Khusus apabila Allah anugerahkan kepada kita harta, kita nak war-warkan benda ini. Kita malu dengan orang-orang Hindu, tak? Orang Hindu ni sanggup jalan atas bara kerana mereka yakin jalan atas bara doa mereka dikabulkan Tuhan mereka. Mereka yakin kalau mereka angkat cover itu cocok-cocok sana, tetapi mereka akan mendapat syurga bagi mereka. Kehidupan yang hebat, tak? Pekak-pekak orang-orang Hindu ni pun mereka yakin dengan apa yang ada pada agama mereka. Kita orang Islam yang tidak beriman, seseorang itu kalau tak beriman dengan Al-Quran, la raiba fi, tidak ada sedikit pun keraguan padanya, ya tak? Tapi ayat yang kita bacakan ini bukan saja dalam surah Al-An'am ayat 160, Al-Baqarah 161, menceritakan kepada kita bagaimana orang yang menginfakkan $1, pahala yang Allah berikan $700. $10 kita masuk tabung jadi $7,000. Bayangkan, ya tak? Tapi kadang-kadang tabung jalan season je, tolak aja. Ya Allah, ya Rabb. Malu kita dengan orang-orang Hindu, malu kita dengan orang-orang Kristian. Orang Kristian ini mereka apabila daftarkan nama mereka di church mereka, daftarkan nama mereka dengan association mereka, persatuan mereka, mereka sign borang 10% harus diberikan kepada church dan juga yang ini association mereka. Orang Kristian yang kita cakap agama mereka tak berapa betul, ya tak? Tapi mereka buat kerja yang ada dalam Islam, sedangkan orang Islam masih lagi tengok tabung tu macam no feeling, macam tak ada apa-apa. Kita kesian dengan masjid, kita kesian dengan madrasah, kita kesian dengan persatuan Islam. Tapi orang Islam Singapura yang kaya macam gini tapi masih lagi kalkulatif, masih lagi menghitung dan mengira-ngira dalam masalah yang bersangkut paut dengan infak. Kita nak pecah adat ini. Apabila kita baca ayat tadi, kita lah orang pertama-tama untuk meletakkan, tak kisah di mana pun anda ada harta sedikit, tadi saya sebut 3 perkara kita punya: tenaga, ilmu, harta. Ini kita punya kalau kita tukarkan dalam bentuk amal soleh. Yang lain bukan kita punya. Tapi kalau Allah kasih kita harta banyak sekalipun, ya tak? Kita semakin kikir kalau kita tidak beramal dengan harta tersebut. Saya pernah ceritakan kepada para jemaah tentang seorang yang bernama Hakim bin Hizam bin Khuwailid. Bila dengar nama Khuwailid, kita teringat isteri Nabi yang pertama, Khadijah binti Khuwailid. Artinya beliau ini anak saudara kepada Hakim ini, anak saudara kepada yang ini Khadijah. Beliaulah orang yang beli yang ini hamba saya yang bernama Zaid bin Harisah dan kemudian menghadiahkan kepada makciknya Khadijah. Kemudian Nabi jadikan anak angkat Nabi. Orang ini orang hebat di kalangan orang Quraisy, tapi masuk Islam lama. Dia masuk Islam waktu penaklukan kota Mekah. Apabila dia masuk Islam di penaklukan kota Mekah, Nabi berikan penghormatan yang sungguh hebat. Anda kalau baca penaklukan kota Mekah tu, Nabi berikan penghormatan, kata Nabi, siapa-siapa yang menyebut la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, selamat, kata Nabi. Siapa-siapa yang masuk dalam rumah Abi Sufyan, selamat. Siapa-siapa yang masuk di rumah Hakim bin Hizam, selamat, dia tak? Rumah Abi Sufyan di Nadwa, sebelah utara Kaabah. Rumah Hakim bin Hizam di selatan, dekat dengan Jabal Kubais. Jadi Nabi ni bijak. Nabi masuk Mekah tanpa mengangkat senjata. Kata Nabi, siapa yang Islam hari ini selamat. Siapa-siapa masuk di sebelah utara Mekah, rumah Abu Sufyan, selamat. Siapa masuk di selatan Mekah ataupun Kaabah, rumah Hakim bin Hizam, selamat. Nabi berikan penghormatan. Tapi kita nak bawa cerita ni supaya ada sikit pelajaran. Selepas penaklukan kota Mekah, berlakunya peperangan Hunain. Pergi peperangan Hunain, itu cerita Hunain ni panjang lebar. Habis peperangan Hunain ni orang bagi ghanimah. Orang-orang di Taif dan Hunain ni orang-orang kaya. Kampung-kampung sepanjang perjalanan nak pergi Hunain tu, daripada Taif tu orang-orang kaya. Bila habis peperangan itu, Islam dapat menaluki dan Islam dapat mengambil semua harta rampasan peperangannya. Datang Hakim bin Hizam minta Nabi. Katanya, sa'altuhu, aku minta kepada Nabi, fa'atani, maka Nabi kasih. Aku minta lagi, Nabi kasih. Nabi kasih sampai 100 ekor unta kepada yang ini Hakim bin Hizam. Sampai 100 ekor unta, tak? Tapi dalam sejarah mengatakan Nabi berikan Hakim bin Hizam, kenapa? Kerana beliau ni mu'allaf. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allaf. Dan orang-orang yang dilunakkan hati-hati mereka. Jadi orang-orang yang baru masuk Islam,
Agama menyuruh kita menghiburkan mereka.